Qırımsız yaşap olamağanı içün o özüni ateşke berdi. 40 yıl evelsi, 1978 senesi iyünniñ 23-nde qırımtatarı Musa Mamut özüni balaları ve onı yaqalamağa kelgen militsiya hadimi ögünde yaqtı. Sovet ükümeti içün o Vatanına qaytıp yaşamağa istegen cinayetçi edi. Musa Mamutnıñ faciası bütün dünyağa qırımtatar halqınıñ çekişüvini kösterdi. 1978 senesi iyünniñ 23-i, vaqıt üylege yaqınlaşa edi. Aqmescit rayonı, Beşterek qasabası. Musa Mamutnıñ evine yerli militsiya hadimi keldi. Ev saibini nevbetteki sorğuğa alıp ketmege istedi. O künni 11 yaşında olğan Musa Mamutnıñ oğlu Yunus yahşı hatırlay edi. Babasını körgende üstü sım-sılaq eken, o üstüne benzin tökken, elinde ise sernik qutusını körgen. Аж коли він пройшов повз мене, я відчув запах бензину. І пригадав батькову обіцянку. Придивився, в нього в руках сірники. Я кинувся до нього, почав бити по руках, кричати: «Тату, не треба». Він майже віджбурнув мене. Я впав. Перший сірник не загорівся, а від другого він спалахнув весь. Одразу. Yunus Mamut da bir qaç yıl evelsi keçindi, lâkin onıñ hatırlavları 1992 senesi çıqarılğan filmde saqlanıp qaldı. Pek yanğanda. І ось так, наче палаючий смолоскип, пішов батько на дільничого інспектора Саприкіна. Трохи не дійшов, впав. Саприкін кинувся заводити мотоцикла. Останні слова батька я пам'ятаю добре. Сапрыкин, я тебе в руки не дамся живым. Men bu yerden bir yere ketmeycem. Ölgenimce oturacam. Звідси я нікуди не поїду. В цій землі лежить мій тато. 40 yıl Özbekistanda sürgünlikte olğan Musa Mamut 1975 senesi Qırımğa yol ala, bir özü, ömür arqadaşı ve balalarını almastan. Musa Mamutnıñ qızı Dilâra hanım hatırlağanına köre, babasınıñ eñ büyük arzusı Vatanına qaytıp yaşamaq edi. Ну вот один прекрасный день он как-то встал утром и матери говорит: «Ты как хочешь, но я уезжаю». Он продал машину, у него был москвич. Вот, он продал машину и говорит: «Если хочешь жить со мной, продашь дом и приедешь, говорит, с детьми. Не хочешь, я тебя не заставляю». Вот этот разговор у них был. И он в апреле уехал, несмотря ни на что. Yerli memurlar Musa Mamutnı satıp alğan evinde mekân qaydı propiskasını yapmağa istemegen. 1976 senesi mayıs ayında onı pasport rejimini bozdı dep 2 yıl yaşav tarzı koloniyasına üküm ettiler. O müddetten evel azat olundı. Qırımğa qaytıp qorantasınen qavuşa, lâkin kene de onı qırımtatarı olğanı içün propiska etmeyler. 1967 senesi qırımtatarlarnı sözde reabilitatsiya yapqan fermanı resmiyet edi. Qırımtatarlarnı o yılları yarımadada kene de körmege istemey ediler. Инструкция местным властям была совершенно иного толка. Любым путем не прописывать крымских татар на родину. И тысячи крымских татар, кто-то продал дома, кто-то поехал на разведку в Крым, прибыли в Крым и здесь выяснили, что на самом деле никакой прописки для крымских татар нет. То есть это была реабилитация без возвращения на родину. Musa Mamut özüni yaqmasına 3 kün qalğanda oña qarşı yañı cinaiy dava başlatqanlar. O daa bir kere duşmannıñ eline sağ berilmem dep aytqan. Musa Mamut öz sözüne saip çıqtı. Özüni yaqqan soñ o tek 5 kün yaşadı. Milliy qaraman olğan adiy traktorcınıñ cenazesine qırımtatarları kelmesin dep yollarnı da blok etkenler. Власти всячески блокировали даже вот за въезд машин на эти похороны. Но тем не менее сохранились даже фотографии, ну вот они как раз из партийных архивов, и там были как раз вот лозунги там любимому там, папочке, Мусе, ну и так далее. Там, в общем, очень такого патриотического содержания лозунги. Musa Mamut özüni yaqıp meşal olğanından 40 yıl keçti. Öz örneginen Vatan içün can bermek mümkün olğanını kösterdi. Şevket Amatullayev, Tatyana Suliy, Zaman, ATR.